Nee. Nei. Herru, getum við ekki tekið þessa torfu bara allan saman og farið heim? Þarna hafa hún að gera maður þrýða og fjórið. Jó, góða daginn. Og hérna það spriklandi lifandi undir ísnum. Hérna hálkar, alveg ískar. Lifir helvítið lengi. Og alveg hundvanur, frápa nýting. Sjáðu þetta myndað sem það. Ótrúlega flott nýting í þessum að. Komið. Take the top layer off. Okay. Good. Hold a second. Útgjörn á þrjá staði og flökin bara mjög fín. Mjög falleg flök, stór flök. Bara alltaf sem ekki gerir fór hreytir hérna. Það komaður, já. Komaður fórsnar út.